Халӑх пултарулӑх ҫурчӗ йышӑннипе районсенче Атӑл ывӑлӗсен юрри-ташши ятлӑ пӗрремӗш фестиваль-конкурс вӗҫленнӗ. Тупӑшура ҫӗнтерсе мала тухнӑ фольклор ушкӑнӗсемпе уйрӑм юрӑҫсем ҫитес шӑматкун Шупашкара трактор тӑвакансен керменне пухӑнаҫҫӗ. Чӑваш халӑх еткерӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ, аваллӑхра йӑлапа ҫыхӑннӑ юрӑ-ташӑсем арҫынсемпе хӗрарӑмсен уйрӑм пулса пынӑ. Кӗреке юррисемпе салтак хайлавӗсем, хӗрелме каякан пуса каччисен юрри-ташши, ӗҫ ниме юррисем, арҫын туса пыракан йӑла пулӑмӗсем шутланнӑ. Шӑпӑр купӑс кӗввисене те арҫынсем кӑна янратнӑ, хӗрарӑмсен пултарулӑхӗ хӑй уйрӑм пулса пынӑ. Ҫак уйрӑмлӑх пач чӑваш япали. Ытти халӑх историнче кун пекки пулнӑ та пулӗ, ҫавах та паянхи кунччен ҫак еткере эпир, чӑвашсем кӑна упраса хӑварма вӑй ҫитернӗ. Тӗрлӗ ялсемпе хуласенчи Шупашкара трактор тӑвакансен культура керменне халӑх мерченӗсене ҫӗнетсе вӑй кӳме пултаракан чӑн-чӑн арсем пухӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ ташӑ-юрӑ, паллах, халиччен сайра хутра янраканнисем те вӗсем хушшинче сахал мар. Элӗк районӗнчи Валинкке ушкӑн ӗҫ ниме юррисене ҫитересшӗн. Шупашкарти тупӑшӑва Елчӗк районӗнчи Шанӑҫ ушкӑн фестиваль ирттерекенсене анатрисен салтак юррисемпе тӗлӗнтернӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи тури ачаксем сӑвай ҫапнӑ чух ирттерекен йӑлана чӗртсе тӑратнӑ. Куракансене авалхи музыка инструменчӗсемпе каласа тыткӑнлӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнчи Владимир Верликов ансамблӗ салтака сатакан ташӑсем кӑтартасшӑн. Куславккасен еткер ушкӑнӗ пурлак юрӑсене чӗртнӗ, халӑх умне манӑҫа тухнӑ кӗвӗсемпе тухасшӑн. Шупашкар районӗнчи Кӑмӑл ҫемье ушкӑнӗ пурте ҫывӑх тӑвансем, аслашшӗсен юррисене ҫӗнӗ пурнӑҫ панӑ. Куракансене эпир хал арҫынсен юрри-ташшипе, кӗвӗ инструменчӗ каланипе тӗлӗнтерме тӑрӑшӑпӑр. Ҫавӑн пекех сире какай шӳрпипе хӑналӑпӑр. Тархасшӑн та, халӑх пултарулӑхне кӑмӑллакансене эпир сире пурне те трактор тӑвакансен культура керменне ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче 11 сехетре кӗтетпӗр.